Vawisun tarik 18, thla 10, 2024, Zirtawpni a nia, thlirtuhai a thar takin chibai ka buk cheu a nih. Le, ei donation thaw, HVV hai ta dinga, HVV hai chanpuola ei donation thaw khawm Pathien zar le hnam mipuihai intlawmngaina zarin vawisun ni chen hin a la hung inlawi zing leiin lawmthu ei hang hril cheu ni sien la. La pe nawtu khawm tam tak ei um a, chuong lakhai khawm chun pe nawtuhai khawmin kei khawm HVV hai ta dingin, frontline-a umhai ta dingin ka thei ang ang hung ṭhang veng ka tih tia, mani thei ang tawk a tam taluo, tlawm taluo um loin cheng 10 inthawk khawmin nuom zat zat kha pek thei zing a nih ti kha ei hung suklang ni sien la. Chun hi bawm ei daw hi ieng chen am a aw ding ti hi ei la hril thei naw a. A san chu ei ngirhmunhai ei en a, HVV hai an ngirhmun, ei hnam pasalṭhahai an ṭhanghmunhai chanchinhai ei hrietin poimaw hi tam tak a um a, ral do ding hin thlaksamna hi hin a mi sip a. A bik takin eini Hmar mi chu ti ngei ti, harsatna tam tak ei nei a nih, ral kapna ding le ral hmaa ngir ding hin harsatna ei nei nasa khawp el a. Chuleiin chun mipui hmun tina umtuhai ei ṭhangkhawm a ngai a. A bik takin Jiribam ruom sung le Pherzawl district sunga umtuhai, Vangai tlang tienga umtuhai, a ram a hmun deltuhai ei hang enin harsatna tam tak an nei ve a. Ṭawng mawi naw ni naw sien la, ei umnahai hi tlangram te te, tlang lo sin thaw dama fak zawng tam tak ei um a. Chuleiin chun tlang lo sin thaw a ral hma hang suon ding hin harsatna hi tam tak a um thei a nih. A san chu ni khat ni hni, kar khat kar hni chau an ta naw a. Ei ral neina hi, ralpui ei dona hi kum khat le a chen ve hai chu a lo tling der ta leiin harsatna khawm ei an hung nei nasa ta a, khu a hmun tienga umtuhaiin. Chuleiin chun state pu tieng, Manipur state pu tienga umhai thei tawp ṭhang ei lak a ṭul a. Ei unauhai an chanchin hi Pherzawl tieng le Jiribam tieng le Manipur ruom sunga Meiteihai le ei buoina hin ieng chen am an phak a, vawisun ieng ang am chanchin a um a ti ei ngaiven ang hin ei lungril a thar takin thil thaw a khawm hang ngaiven thar inla ei nuom khawp el a. Sum hi indai taluo a um thei naw a. A san chu vel tam ei frontline-a umhai, ei pasalṭhahai inthawka ei ngaithlak tak angin voi khat kap a khawm hin cheng 100 tam a liem hlak a ni leiin, darkar khat amanih, ni khat amanih, darkar chen ve hang inkap bur bur ding chun sum tam tak kha a luongral a ngai ve a nih. Chu chu chau chu ni loin fak le dawn bo hin ral hmaa ngir dan a um naw a, ral do dan a um naw a. Chuleiin chun fak le dawn tieng panghai ni le thil iengkima hin harsatna hi tam tak a um a. Mipui ngaithlatuhai le thlirtuhai po po kha lunginsiet takin in thil thaw theina, in ṭhang theina zawn senga hma mi hung la tharpui dingin ka ngen tak meu cheu a nih. Chu chun buoina Manipur tieng panga ei hriet seng ta angin Pherzawl district sung le Jiribam district sunga hin tulai hin a thar takin Meiteihaiin a siruk lak tumin hma an lak mek a. Hi hma met khawm khan silai voi sari lai an hung kap a, kha warning an hung pekna ang a nih a. A san chu eini Meiteihai an lungril hi a ṭha naw leiin, eini Zo hnathlakhai hin mi thaw hmasahai sien la, mi hung kap hmasahai sien ti hi an inbeisei tlat a, mi hung do hmasahai sien ti an inbeisei tlat a. Amiruokchu khang ang kha eini lungril a ni naw a. An mi do huna chun hnung insawn loa do let ngei ding tia ṭhanghmun khuora ngir tawp kha ei ni a. Chu chu lei chun silai voi sari vel an hung kap kha warning an hung pekna ang a nih a. Amiruokchu eini ei volunteer hai, ei pasalṭhahaiin an lo dawn let ta naw lei khan an re vang vang nawk a, iengtin tin mani plan an hung siem vel a, chuongchun zani zingkar hai khan school hai chu an hung raw ṭan nawk a, kha kha an hung ṭan nawkna a nih. School hai an hung raw ṭan nawk khan eini ei lung hi mi suksena, mi chawk tho a, mi hung attack hai sien, mi hung offensive hai sien la ti hi an thil tum tlat a nih a. Amiruokchu ei thaw pek naw leiin vawizan hai khawm hin boruok nasa takin a rik a. A ruk hin Meiteihaiin an mi ve zing a. Chu lei chun ei pasalṭhahai khawm Thei tawpin ramhnuoi thinghnuoia hai, ruosur hnuoia hai, a dei a lum ti lovin, a harsa a rinum hril loin ṭhang an lak a. Hnam mipuihai le ei ram, ei rohluhai venghim dingin thei tawpa hma an lakna hi ei thlawp vena dingin, eini khawmin thilpek tieng panga hin thei tawpin, ei rengin a chin taka inthoka a lien chen hin hma ei lak hrat a ṭul tak zet leiin, mipui a thar a tharin ei hang infiel nawk ni sien la chun, ei bawm dawna, HVV hai chanpuola ei bawm dawna chu, vawizan ni chena hung inlawi chu cheng 21,850 a hung inlawi an ta. Petuhai popo Lalpan malsawm sien la cheu, in inpekna kha, in insung a ruk phana in nei naw sien la, malsawmna indongna hnar ni lem dingin ditsakna insang tak kan hlan cheu a. La hung pe peitu dinghai le la hung petu dinghai khawm, iengtik lai khawm kan lo lawm lut zingin kan lo nghak zing cheu a nih ti chu ei lang hril thar nawk ni sien la. Le ei thei ang ang report lo hei ngaithla nawk ei tih. Hotupa, chibai aw. Awle, nang khawm chibai. Le Pathien zarin ei dam a, ei lan bik thei a, chanchinhai, Jiribam tienga buoina neu neu tihai khawm ei lo hriet a, kha ngai report la pe nawk thei dingin ei um a, ei lawm a. Chun chanchin zani zan ti la zingkar tieng pang kha ni awm tak a nih. Khulaia Jiribama i school-in an rawt Meiteihaiin ti chanchin kha ka lo hriet vut a, kei khawmin. Ana chu media WhatsApp-a hai group hmanga chanchin hriet ei na khang ang kha, ieng tiang chia thil tlung am a ni tihai kha i hriet ang ang kha i mi hang hril pek ding am a nih? A ni ngei maw, kha thu kha vawituk zing dar 4 le chanve bawr vel khan in ei hriet a maw, in an rawna kha. Saw lai Jiribam, Kalinagar Part 2 ei ti Hmar veng tak saw. Tuta Jiribam buoi hung inṭan an tawk khan eini tlangmihai popo hi um ei um chuong ta naw a. Hmar veng ni sien, Kalinagar Hmar veng ni sien la, chun Rani veng ei ti hai, Ucha Thawl ei ti, chun tlang veng nuom ei ti, Peite kuo hai khawm saw a um an um ṭhak ta naw chu maw eini tlangmi saw. Chuong a ni lei chun, free deu a um an tu saw lai saw chu a khawpui sung a lai lia Meiteihai dominate-na hmun a ni lei chun eini tlangmihai ta ding khawma chu chang ngaina rak a um naw a. Khang ni hringna chan ni khan insi film el kha a ṭha lem ti khan a hmuna umhai khawm khan inthir film vawng a na, tuhin a hmuna um, innghak um ṭhak ta lo ei ni chu. Khang kha a ni zing a chun tuta a ni raw tak hi, Reverend Benjamin Sakhumin a enkawl Blooming Flower School, Jiribam a ni a maw, Blooming Flower School kha a ni a. Jiribam town sunga school ṭha taka record a nih, kha hma buoi hma lem khan chu hi lai lekha thiem tam taka Meitei ni sien la, a Naga a tu tu khawma vai khawm ni sien la, eini a Hmar a tlangmi khawm ni sien la, kha la kha school kha school lun tak a ni a. Meitei hang an thik em em ni nei hriet a kha lai school kha. Buoi hung inṭan tir khan kha lai hmuna khan a hma khan chu Assam Rifle hai an um a. Iengti lei taka kha khan hung raw nawk am a nih ti kha ngaituona buoi an ta chu vawituk zingkar dar 4 le chanve bawr vel kha a ni nei hriet a an rawna kha. A video hai lem kha chu group hrang hrang an post zat ta le kan hmu vawng in ta, eini tang mi tak, eini mi tak a lem chu hmuna va um ei um naw a, hmuna umhai video hung lak hung record kha ni chau a ni a. Khang kha ei dinhmun a ni leiin Meiteihai hin, hi eini chu buoi hi ei nuom naw a, phut an tawk um khan, Jiribam khawm hi buoi loin kum i khang chu nei lo fia, ei indo char char a. Lo thei lo a kap a ngai pha le ei kap chau hlak a ni a, kha kha ei thaw a ni a. Tu khawm hin an mi thaw dan hi, an mi hmusit le ti chu an lang ta lei hin, ei ṭhuoituhai le ei pasalṭhahai khawm hi an lung a sen zak ta. Ieng am boruok chu hung ni pei ding khawm chu ei hriet chuong naw, ei hma tieng thil ding ei hriet thei naw a. Tu khawm hin inring zinga um ei ni a, eini khawm an nung a umzie hi. Durga Puja sung khan an hang chawl a chu. An in control hne bik naw anni khawm hi. Anni hmusit dan chu a um chu um a na Jiribam Meiteihai hin. Hieng a ni lei hin. Buoina hi chu a sosang ding a hoi ta tun chu. Iengtin am a hung ni pei ding Jiribam hi. Tuta Manipur buoina inthok hin chu a sensitive-na tak thil ta ngei ti. A red zone-na tak khawm a ni ta, tutlaia ding hin. Leichun boruok fe dan ding hi a hril thiem an ta ke hotupa hi lai tak hi. Iengtin am a hung ni pei ding eini khawm chu inring zing ei um a, tun, Khawlai lai khawm ni sien la, front line khawm ni sien la, khawlai hmun hmun khawm an hung suok thei, an hung thaw theina hmun hmun hai khawlai hmun khawm ni sien la. An hung thaw theina hmun ding ngai khan ei pasalṭhahai kha inring ringin an um a maw. Chuong hai chu hringnun hmang ei ni ding a ni tuhin. Ei hnam mipuihai le ei ram venghimna sin thawtu kha in ni tlat a. A rinum a harsa khawm hril lo a, venghimna sin thaw in nia, inpakin um khawp el a. Chun nakie va school an rawna hmun lai vel khan, a hnai tum laia khan eini mi, eini thlang mi tiin la, eini Zo hnathlakhai maw, ei umna mi in hi a um ve am? Aw, ni e, kha lai a thlalak kha, a hnung char khan EFCI biekin a na maw. EFCI sub headquarter a nia, PS quarter hai khawm a um vong a. A phak ma khan eini Hmar mi in a um a maw, chun ei unau dang dang hai in khawm a um a. Ei tlang min chanpui hai in. Chun saw a khel tieng kha lai kha Hmar veng, a lailung lai tak tiin la khawm an khel chuong naw maw, kha kha tuta Blooming Flower School in tak kha. Kha kha phak ma khan biekin dang dang hai, kohran dang dang hai biekin khawm a um a, chu chun kha khel met a khan Methodist biekin a um a, chu chun kha tuta an in phak hma met chang tieng pang khan ICI biekin a um a, ICI quarter hai khawm a um vong an chu. Iemani tawk lem chu kha a hnung tieng Meitei hai kil chung tia mi lem chu kha buoi hrim khan Meitei hai in iengzam an chu an raw ta reng a na maw. Ana chu raw lo kha tam lem kha la nia. Vawizan, vawituka kha nga an hung thaw nawk kha. A san um amani ding aw ti kha ngaituona um a. Inrem, inrem ei ti ei tia chu. Inrem hi chu an nuom naw chu nia. Eini khawma, ei tlangvalhai khawm an lung a sen zak ta. Chuleiin chun an ni angin ei hmelma angin thum nei ṭha inla, nei ṭha naw inla khawm. Ei nei ang ang kha chawiin tuhin chu. Ei inbel ding chu hawi ta. Pathien zarin mi angin thum ṭha ei nei naw chu, ei huoisen a ti lei te ni. Tlangmi ei volunteer hai an dawi naw khawp el a. Thum le par khawm ni sien la, bullet proof ieng ieng amani an ni hai angin burip khep khawp chu ei inthum thei naw tu chen hin ei hringnun harsat leiin. A ṭha pawl ulbun ei chawi ni phak chaw ni volunteer hai lem chun. Khang kha ni lei khan ei khawsakna hi chu a rin chu rinum hlak iemani chang tak hin chu. A ni le, kha school in kawla biekin ti hai chu iengkhawm an suosam chuong naw maw? School in hnung chara EFCI biekin kha chu kha liem ta ni, ni iengza vel kha am a ni aw. A date kha ka zuk hriet chieng chie ta naw a. Khang lai vel khan voi khat an lo suosam ta reng a ni a. A sung khan thumna va bi chieng ding kha mihriem ei um ta naw leiin chanchin chieng deu nei zuk hriet thei naw a. EFCI biekin kha an suosam ta reng a ni a, kawtkhar hai an vuok hawng a maw. Kha kha an lo thaw ta reng a na kha, kha tu khan school in an hung thaw nawk a, kha lai school in kha. Reverend Benjamin Sakum a school in kha. An hung thaw nawk a, Blooming Flower kha. Khang khan a tun iengtin am, vawizan khawmin iengtin am ti chu a hril an tak vawizan khawmin. A ni le, kha lai hmuna private in ti ngei ti maw? Eini mi private in hai kha raw amani suosam amani nei ta hrim hrim hi lai vel khai khan. Aw, a khel met a khawm khan a um a, eini private in khawm. A raw chun raw chie naw a chu. An suosam ta, a sunga thum hnaw ni dit dit hai khan lo lak, an inruk hmang ta reng a ni Meitei ruolin. A san chu a ruk ruo, a ruk ruona an ni raw hi. Iem a ti ni, mi in inruk a, thum hnaw lak mei mei khawm hi an hmang a, Imphal-a an khawsak dan hai ka hmutu vawng ei na, khang char khan Jiribam Hmar Veng khawm hi an rawk ta. An ina thum hnaw ṭha ṭha hai an lak a, an lut thei a. An lut theina na khan an lut a khang kha. Thum hnaw ṭha lem chu tu lem chun chu um ta naw, an in hai in sawng ira ni la na. Chuonga chu khawsa ni ta Jiribam-a eini ei Hmar Veng in le khun dang, hmun dang dang khawm ni sien la maw eini. Jiribam sunga sawn tlangmi in saw, veng buk dang dang saw um a, Kalinagar Part 2 tuta Hmar Veng ei ti chau ni lo, chun hi Tlangnuam ei, Vengnuam ei ti, Rani Veng ei ti, hmun dang dang hai, IB ei ti a, hmun dang dang a tam an ta chu, hmuna um naw hai chun zuk hre chieng chie naw ngei ta. Eini a hmuna va fe hlak, ni tin tina va fe hlak eini lei khan, ei hriet chieng a umna hmun hai kha. A chun iemani hmun hai chu Meitei le Meitei in inkara tlangmi in van raw zuk hai ti a em kha um ve tho an chu. Khang hai raw lem kha chu. An raw naw hai khawm a sunga thum hnaw chu um a um ta naw ni ti chun chanchin ei hriet a ni sunga mi ruol ṭha ṭhen ṭhen hai kawla inthawka ṭawngbau ei hriet danin maw. Chuong chu a nih. A ni le, tuhin, tuva boruok um dan pei a hin maw. Kha in school in an hung raw zo a inthawk khan a Meitei hai hi. An ramhnuoi mi, Meitei ramhnuoi mi hai an hung hmalak dan, ieng ang am plan an nei reng reng an thil tum hai hi hriet rukna ang dam in nei am? Aw, ni e. Khang an hung inthaw ta, ri an hung nei ta khan chu. Anni khawm an hung thaw ngei ei ring a maw, vawizan khawm an hung thaw khawm ei ring thei an chu. Ei ring a ni chu. Ana chu an hung thaw chi, an hung thaw chi naw kha chu ei hril thei naw a. A ring dan chu vawizan khawm hmun ṭhen ṭhen chu an hung attack ei ring a ni chu. Chuong a ni lei chun tuhin tu chenin chu vawizan boruok a la um naw a, ana chu. Tuhin zan a la sawt naw bawk le. Inkap reng reng chu dar cover tawm hi tieng hi a hung ni deu hlak a, ei hriet danin. Ana chu hmun ṭhenna chu zan hai khawm an inkap tho a. Tu chenin chu boruok a la um naw chu, a inring dan chu vawizan chu hi boruok um dingin ei ring a. Ana chu Pathien thu thu ni na khang lai dem kha chu. Chuleiin chun ei tlangvalhai hnam ta dinga pen suok a hi ka zuk hril nuom pakhat chu ei hi harsa taka khawsa ei ni a. Hi silai mu khawm hi firing hang tlung changin, silai mu khawm hi man a tam hlak a, darkar chanve, darkar khat hai chau inkap hen cheng nuoi tam man ei kap suk hlak a ni leiin. Ei thei tawpin ṭawngṭaina hai le ei thei ang ang khan thilpek khawm ni sien la hang insan thar nawk inla naw um a. Chun, tu khawmin phalbi hung ni ta ding a nia, khuo hung dei ṭan ta, zan sawt hnung hai lem chu dei te em em an tu lai lem chu. Kha na thum dum ṭha tak tak um naw he lo, jacket amani, ieng amani, chunga mutbu ṭha taka um um lo an nia, khanga kha khawsa ei nia. Thum naw, mihriemin thum dum naw ringawt khawm kha mumal loa khawsa ei ni lei khan. Ei ṭawng vawizana ei channel lo ngaithlatuhai khawma, a bik takin ei pasalṭhahai ta dingin ṭawngṭaina hang hril inla ei nuom a. Chun, vawizan khawmin ieng am a hung ni pei ding hlum chu ei hriet naw a. Ei pasalṭhahai hmelma silai mu laka khawm ni sien la, Pathienin a veng him a. Mipuihai an ni inthoka, thlamuong taka umhai, hma tieng khawm tlai, a sunga nuhmei naupanghai khawm ni sien la mipuihai, annihai hi ei thlamuongpui an ni lei hin. Annihai hriselna ṭha le kawng iengkima Pathienin a ṭhangpui a, hmelma silai mu laka khawm Pathienin a veng theina dingin ei ṭawngṭaina hang hre thar nawk zuol inla nuom a, chu lai chu ka lo hril sa zawk ni sien la aw, Sir pa. Aw le, aw le, a ṭha, ṭha. A ni ngei chanchin ei zuk inhriet po nawk a. Ni iengzam a ni chen kha chu boruok ṭha naw taluo um naw lei khan update hai khawm ei thaw thei naw a. Chanchin kha kei khawmin hriet, ka lo lak zing lai khawmin chanchin taluo zuk report ding taluo um naw lei khan ka hung sukbuoi naw cheu a maw. Amiruokchu zani zan boruok a zuk um lei khan, zingkar tieng panga boruok um a ni lei khan, suna hai hung be che kha eini ta ding khawm khan harsatna um a san chu. Lungril ngaituona hi insengna tam a. Kha lei khan hun remchang i nei kha ei zuk inchan a. Hun remchang mi pek a. Jiribam tieng chanchin update tlawm a zawng khawm ni sien la, tu chena ei ngirhmun i mi hung hril pek a maw. Report hai mi hung pek pek hi kan lawm hle a nih. Lo dam vawng vawng ro aw. Awle, awle, nang khawm dam vawng ro.